Ephesian mai chimai adai. Südonou Mapaoye kuva souyu donou, hukha hi loua buyu Enou neletao hi khuwe, süolouzü Ramai nou neletaoye kulouyu ki puhnou panou talai touyu hrüzai süna hinou züdoua talo. Teisanou nataya kaona shamia bulo. Alinou lia shamia peiyu nou kua neletao vei leshi sü puh ngaokhao. Kaonayu vei phukhai touyu hinou Rakho vei lero zhoyu nasü khailoure donou tilo. Ramai nou neletaoye kulouyu hi arei ali buyu süvetoua sühisü pfüphao ali ea Rakho ali bubaie. Mapao ali, lü ali ea zükhaodayu ali bubaie. Alia maikhemai hrülai peihi buyu, mai hrülaiye züpoa buyu ea maikhemai hrülaiye likhihi buyu emai hrülai puh Ramai ali bubaie. Ana Khrista vei sapeina vei kha thaifüa, eletao mai ali lihi zhuvea peiwure. Südonou shiyu larübvü nou haivea paoe, puhnou kushoyu bu hi takhiyu kisü, puhnou hukha hi bumai alaoye puhye koa sapoa tare. Alia puhnou emai hi sapeina tao pei. Chuo puhnou takhiyu touyu vei kosü de. Süvei ko louzü, raika puhnou deiphao vei thouthulai bu hi takuloure touwe. Südonou hatei theisü puhnou phou peiloure donou takuyu puhsü rakitao tei theizünou kua, ea doukoushoa takhiyu puhbaie. Emai hi sapeina tao peiyu sü puhbaie. Puhnou kamai sü sia tamai, kamai sü rachi paolamai, kukhemai sü ku avei paodou apeimai. Ea kukhemai nou zhokho apeimai ea dou apeimai panou souloure donou dure. Puhnou haisü Khrista vei pfüphao soudu puloure donou shiyu mai hrülaiye Khrista mai vei kuva vei va donou souda peire souloure. Alia süvea eletao hrülaisü eletao vei lü ali khi souyu nahi ea Ramai nahpoutuye ali khi soua süyu tsüna hi koa vei zholai. Eletao sü Khrista vei sasho touyu süna hi khia lechiyu maitao soutalai. Südonou eletao la puletao nou chopaloyu dou sünanou kukhemaiye süma sümo peiyu madayu maitao vei dou peiyu teikhai teitheinou hakou hakhia pfüalaiyu nahmaitao veo laimoe. Süzüo leshi hinou achichi chinasü paoa eletao vei peisoua buyu Khrista hisü hapfü pho hinou dusho palou vuzülai. Puhvei khakhi hinou pfüphao vei kukuyu zha teitheisü puhvei thaokhaite. Alia pfüphao pfü phoye bou teitheinou sühi peikhai touyu sütao nou pai mibua bue. Südonou kukuyu zha ali linou puletao nou souzüyu vataosü souyu kisü pfüphao pfü phonou leshi vanou duzho palouwe ea la puhye soushu papeiwe. Südonou Mapao zhi hinou Enou haisü neletaoye tukha paowe. Hako tsü pfüa buyu zhoso maitao vea neletao hrüpu khaiso, puletao tsüo maitare, puletao Ramai nou peiyu hrüna hi zha alia hai daiolouzü puletao hai halia sükhai moa ea lekhoushoe, puletao sü hraongu lia hai la puletao hrümaisü shimoyu va hi thoupeire ea nuyu alia hazia ngaoshiyu va teitheisü puletao nou souloure. Ana neletao nou Khrista vanou süvea doulou moe. Vei mosoua neletao nou puh vanou chuloure. Alia puh thaifü maitao soua Jisu hi achichi buyu nasü neletao hi doupeire. Südonou neletao vei hrü akuna hi buyu zai ea madayu ki zai züpa thaifüa souhao soushiyu neletao vei hrü akuna sü thaowo. Neletao lü ea tsüsü teitheinou sou ashu vuzüolai. Alia achichi vuzüyu ea shiyu hinou Ramai veiyu raiya soupeikhai touyu zai ashu nasü banalo. Südonou madayu sü thaowa mai hrülainou la lavei kinapamai hisü chichinou pha kukhao daiolouzü eletao hrülaisü Khrista vei pfüphao hinou vasou ali baie. Neletao nou rarü bukhaiya masuoso. Alia neletao nou rarüyu hisü panou teihiye louoso. Rashina hi teile zhou avei peioso. Avomai nanou vaopu khaiso. Ana puhnou toure hamai soukha peiloure donou la puh banou va avei taosü tia souloukhao. Neletao me hinou chi lashi paopaoso. Ana neletao paoyu sünanou keiya buyu maitao hi avei soupeiloure donou teile kaozü zhua soudu papeiloure chi sütao nou paolou. Alia Ramai vei rako mashie le souveaso. Daiolouzü puh vanou neletaoye sü khailu papeilaiyu teithei donou paoshi soupeire. Neletao hru hinou khataoyu, züsüyu, rarüyu, shusoua züvayu, maichi paoshiyu, ea maiye ngaoba ngaoshiyu, teithe sü thaokhaiwo. Alia Khrista vanou Ramai nou neletao-e khaipeiyu süvea, neletao ali nou li-e khuhoa, e zhuvea leshi peia, ali nou li ma khaipeikhao.